Halo guys, kembali lagi di channel Oke Bosku. Dan di kesempatan kali ini saya mau cek sound ya guys. Cek sound box CLA 4 inci double. Ini versi terbaru ya guys, sekaligus review box CLA 4 inci double guys. Nah, boxnya seperti ini ya guys. Ini pembuatannya untuk beberapa bagiannya ini pakai cutting laser ya guys, laser CNC laser. Jadi cukup rapi dan detail guys. Untuk dari segi lubang-lubang variasinya. Nah, di sini lubang memasukkan speakernya seperti ini. Nah, ini mau saya cek sound menggunakan speaker audak ya guys. Nah, audak tipe AX 4080 W4. Nah, woofer. Nah, itu ada tulisannya woofer. Nah, 100 watt untuk speakernya, satu piece-nya. Ini ada dua piece kanan kiri. Nah, seperti ini. Tinggal kita tutup dan kita cek sound. Nah, untuk box CLA nya seperti ini ya guys. Untuk box CLA terbaru dari Oke Bosku. Nah, untuk variasinya ini ada lubangnya, lubang. Ini ada 4. Biasanya ada cuma dua lubang. Kemudian untuk penguat dinding tengahnya ini berlubang semua seperti aslinya ya guys, tidak buntu. Kalau pembuatan manual ini cukup lama untuk ngelubangin sebanyak ini guys. Nah, seperti ini untuk boxnya. Untuk info pemesanannya ada di deskripsi atau ada di video ini ya guys. Untuk masalah harganya masih tetap seperti yang dahulu, harganya sama saja untuk harga box CLA 4 inci ini guys. Nah, untuk yang terbaru ini lebih rapi dan lebih presisi guys. Oke, langsung saja kita tutup untuk boxnya, nanti langsung kita cek sound guys. Oke guys, ini boxnya sudah terpasang ya guys. Untuk speakernya sudah terpasang. Nah, seperti ini untuk boxnya. Ini cuacanya lagi hujan ya guys. Nah, posisinya lagi hujan. Oke, langsung saja kita cek sound. Ini pengkabelannya juga sudah terpasang. Kita play untuk lagunya guys. This is special perform DJ Dedi Mulyawan presents Mulyawan.
BosKu Produksi. Bisa Produksi. This is SDN Audio Jember featuring Sarang Domba Mayang Supo Tim Rata and Nazri